keadaan kerajaan semakin kacau. Baiklah jika memang itu yang Ayunda mau. Kamu mau? Aku akan mencobanya. Tapi berikanlah aku waktu sedikit untuk berpikir. Jadi mau? Nggak secepat itu juga. Jika kau menginginkannya, ada syarat yang harus kau penuhi. Caranya kau harus bertapa di tempat ini dengan satu kaki diangkat, satu mata ditutup, dan satu tangan memegang pohon ini. Apapun cobaannya, apapun halangannya, jangan bergerak. Mengerti? Mengerti, Hyang. Di mana, Hyang? Hyang! Baiklah, aku turutin saja perkataannya. Udah setahun, Kakanda tak kunjung pulang. Gimana nih? Hah? Kerajaan kita udah diintai sama kerajaan seberang. Gimana dong? Ya udah. Sabar Bunda, jangan cengeng. Santai aja, kayak anak kecil aja. Iya, ayah kamu, Mei. Baru setahun, belum 3 tahun. Heh, emangnya Bang Jali 3 tahun gak pulang-pulang? Bang Toib yang gak pulang-pulang, lu gue lempar ke hutan lu nih. Hah? Ini ngapain ngomong Bang Jali, Bang Toib, Bang Rokib sekalian no, Bang sampah. Canda mulu nih Dayang Ireng. Tapi Permaisuri, kita sudah mencari pangeran kemana-mana, tetap tidak ketemu. Iya Permaisuri, kita udah buka internet, cari di IG, di Facebook, tapi tetap saja pangeran tidak ketemu. Haiya, gue ini orang hebat, ha? Gue ini punya jurus yang nggak ada di orang semua punya, ha? Jurus apaan? Jurusan Jakarta Bogor. Itu angkot. Tenang, lu orang nyariin laki lu, ha? Gue tahu. Tenang, segera oe sampelin dia, langsung oe bawa kemari, oke? Udah cepetan dong Pengawal, nyariin dong. pengawal, ikut gua lu pada. Ayo. Gimana kalau nggak ketemu gimana ya? Jangan nangis Permaisuri. Rupanya kau telah menyelesaikan pertapaanmu, Serunting. Dan seperti janjiku di awal, karena kau sudah menyelesaikan persyaratan ini dengan sangat baik, maka akan kuturunkan kesaktianku padamu. Ilmu apa yang akan aku terima, Hyang? Mau tahu? Mau tahu? Mau tahu? Benar? Benar. Ilmu yang akan kuturunkan adalah ilmu spesial. Si pahit lidah. Pahit lidah? Lidahku tidak pahit. Itu cuma bahasa, kiasan. Yang berarti setiap kata-kata yang keluar dari mulutmu saat ini akan berubah menjadi kutukan. Terima kasih, Hyang. Terima kasih atas ilmunya. Terima kasih dong. Emang Hyang maunya apa? Biar aku ucapkan. Mau kasih? Ah. Sebenarnya saya sangat pengen memiliki tongkat. Tapi tongkatnya jangan sembarang tongkat, tongkat yang canggih. Ada Bluetooth, ada infrared, ada WiFi, ada kamera depan. Sebentar, aku ucapkan. Bisa. Bisa. Coba, coba, coba. Ranting, jadilah sebuah tongkat yang Hyang inginkan. Benar bisa kan, Hyang? Betul kan? Setiap perkataan dengan kesaktian ilmu si pahit lidah akan menjadi kutukan. Aku sudah menjadi sakti. Dan satu pesanku, Apa itu, Guru? Berhati-hatilah dalam berucap mulai dari sekarang. Iya, Guru. Bukan suling, sehat. Jadi, Ayah, Meme. jadi gimana nih Arya? Ayunda, sepertinya aku belum bisa menggantikan Pangeran Serunting untuk menjadi raja. Tapi gak ada yang bisa Ayunda percaya sekarang. Keadaan kerajaan semakin kacau. Baiklah jika memang itu yang Ayunda mau. Kamu mau? Aku akan mencobanya. Tapi berikanlah aku waktu sedikit untuk berpikir. Jadi mau? Gak secepat itu juga, Ayunda. Orang tuh ngasih kesempatan berpikir tuh beberapa hari dulu. Yaudah gini aja, kalau emangnya kamu siap, datanglah. Pintu bakal terbuka lebar buat kamu. Pintu apa, Ayunda? Pintu neraka. Ih, punya kakak saya jahat banget sih. Ini pakai nanya, pintu istana lah, kerajaan. Tuan, Aye punya tebak-tebakan nih. Pintu apa yang jadi cerita rakyat? Pintu apa? Si pintu. Si Pitung. Makan kambing lu. Emosi. Saya juga punya tebak-tebakan. Pintu-pintu apa yang ada di cerita dongeng? Pintu apa? Pintu tidur. Putri! Putri tidur. Tapi ada lagi. Pintu-pintu apa yang cocok buat permaisuri? Apaan? Pintu tobat. Lucu. Obat nyamuk. Obat nyamuk. Ngegas. Ngomong sama siapa? Permaisuri. Gaji siapa? Permaisuri. Kasih makan siapa? Permaisuri. Mau lo? Hah? Gua pecat dagang daster lo. Jangan dong. Baiklah jika aku siap, aku akan datang ke istana. Ayunda tunggu. Tunggu itu. Garing udah. Gak usah tebak-tebakan. Maksud Aye tunggu tuan muda ke istana begitu. Ngapain? Permaisuri. Tunggu-tunggu kayak tamu aja nunggu-nunggu. Wah, Pangeran Serunting sudah pulang dari bertapanya. Pasti ilmunya lebih sakti lagi nih. Sekarang ilmuku sudah semakin bertambah. Apa ilmu yang kau miliki sekarang, Pangeran Serunting? Jangan panggil aku Pangeran Serunting. Mulai sekarang panggil aku si Pahit Lidah. Hah? Pahit lidah? Habis minum jamu? Sembarangan, tandain nih mukanya nih ya. Pahit lidah itu ada artinya. Setiap kata yang aku ucapkan atau kutukan akan menjadi kenyataan. Contohnya, Tuan. Ya elah segala minta contoh. Kayak komplek rumahan yang mau dijual aja. Bukan begitu, Tuan. Kami hanya ingin tahu ilmu Tuhan seperti apa sekarang. Oke kalau begitu. Ah, lihat. Aku akan merubah ayam ini menjadi batu. Menjadi batu! Wow. Bagaimana? Ilmuku sudah benar-benar bertambah kan? Heh, kita harus kasih tahu warga kampung yuk. Karena Pangeran Serunting sudah mempunyai ilmu yang sakti. Cepat, cepat, kasih tahu semuanya biar nambah followersku. Tuan, Tuan, Tuan. Hah? Di sini, Tuan. Oh iya. Tuan, datang ke rumahku. Ayahku sedang sakit dan membutuhkan pertolongan. Ya sudah, ayo kita ke rumahmu. Ayo. Silakan, Tuan. Tuan, tolong ayahku. Dia sudah bertahun-tahun tidak bisa berbicara. Tidak bisa berbicara. Terus bagaimana cara kalian berdua berkomunikasi? Kita chatan, Tuan, lewat WhatsApp. Lewat WhatsApp. Iya. Habis ini add nomor saya. Silakan berdiri. Nggak. Kok banyak sarang laba-laba? Ah! Cek, cek, tes, 1, 2. Saya bisa berbicara. Ayah, ayah sudah bisa bicara lagi. Terima kasih Raja, terima kasih. Hai Permaisuri, Owe punya hadiah buat kamu orang. Hadiah apaan? Emang ulang tahun? Oh, tunggu sebentar. Beliau sebentar lagi akan datang. Siapa sih yang datang? Lagi pada nungguin siapa sih? Nungguin pangeran. Oh, Loh. Jadi orang. Pangeran. Kanda gimana bisa pulang kok lewat belakang nggak lewat depan? Tadi pintu belakang nggak dikunci. Ya udah ya lewat situ, takutnya ada maling. Sebentar, sebentar. Saya ingin berbicara. Untuk adikku tersayang, Arya Tebing, maafkan aku karena semua kesalahanku yang telah bersifat sombong dan angkuh kepadamu dan telah menuduhmu. Dan untuk Adinda, terima kasih telah menanti kepulanganku dengan setia. Yang kau lakukan bukanlah sebuah pengkhianatan, tapi adalah pilihan yang tepat. Dan aku sadar, kesombongan dan keangkuhan itu bukanlah sifat yang baik. Ah. Alhamdulillah, untung Babe nonton Lenong Legenda ya. Iya dong, Be. Jadi happy. Alhamdulillahirobbilalamin. Sini, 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 sini. Ini.